Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чире сарӑлма памалла мар. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев коронавируса хирӗҫ кӗрешмелли майсемпе паллашрӗ. Ӗнесене паха апатпа тивӗҫтермелле, генетикине лайӑхлатмалла. Ял хуҫалӑх министерствинче сӗт хакне сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнтерӳ ҫулӗнчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта Винокуров ячӗпе хисепленекен урама юсама тытӑннӑ. Аса илӳсем ӗмӗрлӗхе упранӗҫ. Архивра ӗҫлекенсем тыл ветеранӗсемпе интервью ҫыраҫҫӗ. Коронавирус инфекцийӗпе чирлекенсен йышӗ республикӑра ӳссе пырать. Ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче кӑна тепӗр тӑхӑр ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти клиника центрӗнчи чирлӗ ҫынпа хутшӑннӑ хыҫҫӑн аптраса ӳкни паллӑ. Тепри Канаш районӗнче пурӑнаканскер. Ӑна Мускавран килнӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем тӗрӗсленӗ. Чирлисене пурне те федераци лабораторинчен анализсем киличченех васкавлӑ пулӑшу больницине вырттарнӑ. Ҫапла вара Сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Енре коронавирус 17 ҫыннӑнне тупнӑ. Аса илтеретӗп, вӗсенчен пӗрне сыватнӑ. Министрсен кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ Алла Салаева регионсен муниципалитечӗсемпе оперативлӑ штабӑн канашлӑвне ирттернӗ. Сӳтсе явнӑ ыйтусенчен пӗри обществӑлла вырӑнсенчи ҫынсен шутне чакарасси. Граждансен килте лармалли граждансене килте лармалли пирки пӗрре мар асӑрхаттарнӑ пулин те вӗсем ҫаплипех парксенче, кану вырӑнӗсенче ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене волонтерсемпе пӗрле хастартарах ӗҫлеме ыйтнӑ. Уйрӑмах аслӑ ӑрурисене тимлӗх уйӑрмалла. Сахал йышлӑ тата кӗрсе тухма йывӑр ялсенче пурӑнакансене пулӑшу вӑхӑтра кӳмелле. Муниципалитетсенче чарӑнусемпе подъездсене дезинфекцилессине те йӗркелемелле. Район ертӳҫисен суту-илӳ вырӑнӗсене те асӑрхаса тӑмалла. Ҫак вӑхӑтра куллен кирлӗ тавар сутакансен кӑна ӗҫлеме юрать. Коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру республикӑра ҫивӗчленнине кура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев маларах кӑларнӑ указа улшӑнусем кӗртнӗ. Документпа килӗшӳллӗн ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа республика ҫыннисене килте ларма хушаҫҫӗ. Халӗ лавккана, аптекӑна медицина пулӑшӑвӗ илме ӑпӑр-тапӑр пӑрахма, килте чӗрчунсене уҫӑлтарма тухма юрать. Ӗҫе ҫӳрекенсен вара ҫумра ҫакна ҫирӗплетекен справка пулмалла. Ҫавӑн пекех Олег Николаев указӗ Чӑваш Ене урӑх регионсенчен килекенсене те пырса тивет. Чӑваш Республикине килекенсенчен кашни 14 кун хушши самоизоляци режимӗнче пулмалла. Унсӑр пуҫне тепӗр документпа эпир Чӑваш Республикинчи орган влаҫӗсене административлӑ нарушенисене протоколсем ҫырма ирӗк паратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫак муниципаллӑ влаҫсемпе республика влаҫӗсем хӑйсем хушшинче пӗрле ӗҫлесе тӗрлӗ районсенчи нарушенисене ҫирӗплетсе ҫак протоколсене ҫырма пултарӗҫ. Чӑваш Енре коронавируспа чирленисене сыватма медицина учрежденийӗсенче 300 койка йӗркеленӗ. Вӗсенчен 54-шӗ Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин виҫҫӗмӗш акушер стационарӗнче. Унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пулса курчӗ. Ача кӗтекен хӗрарӑмсен инфекци таврашӗнчен уйрӑмах сыхланмалла. Коронавирус сарӑлни ача ҫуратмалли больницӑсен ӗҫне улшӑнусем кӗртнӗ. Йывӑр ҫыннӑн ӳт температури виҫерен ытларах хӑпарсан ӑна хулари пӗрремӗш клиника больницин акушер стационарне вырнаҫтараҫҫӗ, енчен те варти ача 22 эрнерен иртнӗ пулсан. Сӑмах май, йывӑр ҫынсене кунта пӗтӗм республикӑран йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем валли икӗ уйрӑм хатӗрленӗ. Температура виҫи 38 градус таран пулсан пӗр уйрӑма, унтан та иртсен теприне вырнаҫтараҫҫӗ. Ӳт питӗ вӗри пулсан ача кӗтекенӗн коронавирус инфекцийӗ пулма пултарать тесе шутлаҫҫӗ. Пациентсенне ҫак чир пуррипе ҫуккине палӑртма анализ илеҫҫӗ. Енчен те коронавируслӑ хӗрарӑм ача ҫуратсан пепкене тата ун амӑшне пулӑшу кӳмелли майсене те пӑхса хунӑ. Паянхи кун кунта 20 пациент. Больницӑна кирлӗ пулсан Куҫса ҫӳрекен рентген, ӳпкене уҫӑлтаракан аппарат кӳрсе килӗҫ. Йӗркелӳ ӗҫӗсем кунта малалла пыраҫҫӗ. Коронавируслӑ инфекци, шел пулин те, пирӗн пурнӑҫа таранах та таранах кӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен ҫак чир-чӗрпе чирленӗ ҫынсене сыватма тӗрлӗ енлӗ учрежденисене хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫуратма хатӗрлекен хӗрарӑмсене валли хатӗрленӗ учрежденине килтӗмӗр. Куртӑмӑр ӗнтӗ, учреждени паянхи куна хатӗр. 54 ҫынна ҫакӑнта паянхи кун сыватма пултараҫ. Чире сарӑлма памалла мар. Ҫакӑ правительствӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫӗнӗ инфекципе аптӑракансене васкавлӑ пулӑшу больниципе Ҫӗнӗ Шупашкар хула больницин инфекци стационарӗсенче сиплеҫҫӗ. Вӗсене ытти пациентсенчен уйӑрнӑ. Коронавируспа чирлекенсене кӗсье телефонӗпе йӗрлемелли тытӑма ӗҫлеттерсе янӑ. Енчен те вӗсем ятарлӑ йӗркене пӑссан, явап тыттарӗҫ. Унсӑр пуҫне Лесная сказка санаторире обсерваци хатӗрленӗ. Унта инфекциленме пултарнисене анализ кӑтартӑвӗсем паллӑ пуличчен тытӗҫ. Паянхи кун коронавирус пуррипе ҫуккине кирек кам тӗрӗслеттерме пултарать. Анализсене хӑй тӗллӗн хуть те кӑҫта та пама пултараҫ. Енчен те ҫыннӑн анализ парас килсессӗн унӑн лабораторине шырамалла мар, хӑй пурӑнакан ҫывӑхри больницӑна каймалла кӑна. Ҫак анализсене вырӑнти врачсем илсе Чӑваш Республикинчи 5 лабораторине ҫитерӗҫ. Унччен анализ кӑтартӑвне вӑтамран эрне кӗтнӗ пулсан, халӗ чир пуррипе ҫуккине 2 кунра палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров. Ҫав вӑхӑтрах участокри терапевт мӗнле йышӑнать, медосмотр тухма пулать-и? Палӑртса хунӑ операцие хӑҫана куҫарӗҫ. Вирус сарӑлнине кура республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Чӑннипех те больницӑсен ӗҫ графикӗнче ҫӗнӗлӗхсем пур. Медицина учрежденине пыракансене урамран кӗрсенех патруль кӗтсе илет. Ҫак тапхӑрта окулист тата ытти чылай специалист патне йышӑнӑва килме тӑхтама сӗнеҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнисене вара уйрӑм алӑкран кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑ ыттисене чир ертесрен сыхлать. Кунта сӑмсапа пыртан анализ илеҫҫӗ, ӑна лабораторие яраҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, ку анализа врач сӗннипе кӑна тӑваҫҫӗ. Тухтӑрсем вара ОРВИ чирӗпе аптӑрасан специалиста киле чӗнме хушаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу кирлисене больницӑрах йышӑнаҫҫӗ, кабинетри ӗҫ вӗҫленсен участокри терапевт чирленӗ ҫынсем патне каять. Ют ҫӗршывран таврӑннисене уйрӑм тимлӗх. Ҫакнашкал пациентсем патне кӗме тухтӑрсене хӳтӗленмелли тумтирпе тивӗҫтернӗ. Больницӑсем ятарлӑ йӗркепе ӗҫленӗ чухне те инфаркт, инсульт, аппендицит пулнисене, йывӑр суранланнисене малтанхи пекех пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫак эрнерен 65 ҫултан аслӑраххисем больничнӑй илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ӗҫлекенсене пырса тивет. Документа икӗ эрнелӗх пама йышӑннӑ ака уйӑхӗн 19-мӗшчен. Аса илтеретӗп, Раҫҫейӗн Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви аслӑ ӑрури ҫынсене куҫӑмсӑр ӗҫлеме сӗннӗ. Анчах та пурин те ун пек май ҫук. Ҫавӑнпа та 65 ҫултан аслӑраххисем больничнӑй илме пултараҫҫӗ. Ятарлӑ документа тума ниҫта та каймалла мар. Ӗҫпе тивӗҫтерекен организаци ҫак тивӗҫе хӑй ҫине илет. Кирлӗ информацие социаллӑ страхлав фондне яраҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх йӗркесене Раҫҫей Правительстви йышӑннӑ. Ҫӗнӗлӗх больницӑсенче, лавккасенче, аптекӑсенче тата ытти пӗлтерӗшлӗ вырӑнсенче ӗҫлекенсене пырса тивмест. Сӑмах май, халӗ Чӑваш Енре тӗрлӗ организацире 65 ҫултан иртнӗ 10 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсен килтен тухмалла мар. Ҫакӑн пек килте тухмалла мар, самоизоляци правилисене пӑхӑнса тӑни питӗ кирлӗ. Енчен те вӗсем ҫак йӗркене пӑсаҫҫӗ пулсассӑн, кайран вӗсенчен саккун тӑрӑх каялла ҫав укҫине, пособи укҫине шыраса илме пултараҫҫӗ. Ӗҫлеме пултарайманнине ҫирӗплетекен документа мӗнле илессине тата ытти ыйтӑва социаллӑ страхлав фондӗнче йӗркеленӗ хӗрӳ линипе ӑнлантарса параҫҫӗ. Унӑн номерӗ 30 39 09. Чӑваш Енре усал вирус сарӑласран сыхланмалли йӗркесене ҫирӗплетнӗ май волонтерсене нумай ӗҫ кӗтет. Шупашкарта халӗ халӑха ҫак кунсенче мӗнле йӗркесене пӑхӑнмаллине, урама тухас пулсан хӑйсене мӗнле тыткаламаллине асӑрхаттаракан ушкӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене обществӑлла организацисемпе ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисенче ӗҫлекенсем, депутатсемпе социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем кӗреҫҫӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем килте ларакансене апат-ҫимӗҫпе тата медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме пулӑшӗҫ. Шупашкар администрацине ҫынсене килрен ҫӳресе пулӑшма хатӗррисенчен чылай заявлени ҫитнӗ. Малтан вӗсем пурте хулари волонтерсен центрӗнче регистрациленеҫҫӗ тата кирлӗ пӗлӳ илеҫҫӗ. Кашни пулӑшу ушкӑнӗн уйрӑм телефон тата электронлӑ адрес пулать. Паянхи кун республикӑра халӑхран пӗр литр сӗте вӑтамран 18 тенкӗ те 30 пуспа пуҫтараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра пӗр тенкӗ сахалрах пулнӑ. Ҫакна сӗт пахалӑхӗ ӳснипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Енчен те малтан чӗр тавара шывпа хутӑштарни час-час тӗл пулнӑ пулсан, халӗ лару-тӑру лайӑхланнӑ. Чӑваш Енри сӗте ытти регионта та кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Сӗт сутса тупӑш туни ял ҫыннишӗн пысӑк пулӑшу. Чӑваш Енре паянхи куна уйрӑм хуҫалӑхсенче 50 пин ытла ӗне усраҫҫӗ. Республикӑри мӗнпур чӗртаварӑн 57 процентне халӑхран пуҫтараҫҫӗ. Сӑмах май, Атӑл тӑрӑхӗнче ку кӑтартупа эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта. 115 тонна сӗте ытти тӑрӑха ӑсатаҫҫӗ. Унчченхи ҫулсенче ӑна шывпа хутӑштарнӑ тӗслӗх чылай пулнӑ. Кӑҫал лару-тӑру лайӑх енне улшӑннӑ. Ҫавна кура хакӗ те тивӗҫлӗ. Вӑтамран 18 тенкӗ те 30 пуспа туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 17 тенкӗ те 30 пус пулнӑ сӗт хакӗ, халӑхран пуҫтарнӑ сӗт хакӗ. Кунта халӑха пурне те ҫак килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт суса илекенсене тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Ҫак пӗр тенки вӑл хакланнӑ сӗт пахалӑхӗ лайӑхланнине пула. Сӗт пахалӑхӗ лайӑхланман пулсан ҫак хак хакланмастчӗ. Пысӑк хуҫалӑхсенче ҫак пӗр тенкӗ сӗт хакланман. Сӗт сутса укҫа тӑвас тесен ӗҫ майне лайӑх йӗркелемелле. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха паха, витаминлӑ апат памалла. Танлаштарма, пысӑк хуҫалӑхсенче ҫулталӑкне пӗренерен 9000 литр таран сӗт суса илеҫҫӗ пулсан, хушма хуҫалӑхсенче 2-3 пин литр кӑна. Нумайӑшӗ калаҫ хуҫалӑхсенче сӗт хакӗ пысӑкрах тесе. Ну кунта манмалла мар, хуҫалӑхсенче паян 25 тенкӗ ытла, но хуҫалӑхсем тата налукне те тӳлеҫ. Налукне кӑларсан тепӗр 3 тенкӗ яхӑн ҫав хаках кайса ларать. Ну хуҫалӑхсем ытларах ӗҫлесе илеҫҫӗ, вӗсен сӗтӗ ытларах белок пулнипе, ытларах ҫуллӑрах пулнипе тата высший сортпа сдавать тунипе. Сӑвӑма ӳстерме ӗнен генетикине те лайӑхлатмалла. Ӑна искусствӑлла майпа ӑратлӑ вӑкӑрпа пӗтӗлентермелле. Хальлӗхе хушма хуҫалӑхсен 39 проценчӗ кӑна ҫак майпа усӑ курать. Ялти пек чирлӗ вӑкӑрсемпе мар, вӗсен эпир вӑкӑрӗсен пахалӑхне пӗлмеппӗр, вӗсен ҫитес ӑрӑвӗ мӗнле пулнине пӗлмеппӗр. Ун пек чирлӗ вӑкӑрсемпе чуптарма тӑрӑшмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра эпир ветслужбӑпа кашни яла килсе хӑйсем чуптар-чуптарса тимӗрпе чуптарса кайма пултӑр тесе ҫӗнӗ программа йышӑнса ҫак ӗҫе йӗркелесе ярасшӑн. И пысӑк пахалӑхлӑ выльӑхран кӑна, племенной выльӑхран те пӗрне пысӑк сӗт суса илме пулать. Ҫулталӑк тӑршшӗпе сӗт хакӗ улшӑнсах тӑрать. Хӗлле вӑл, сӑмахран, хаклӑрах. Ытларах тупӑш илес тесен ҫакна та шута илмелле. Пурте тӑрӑша пӗр ҫуркунне пӑрлаттарма. Ӗнене пӑрлаттарма тӑрӑшмалла ӗнтӗ сӗт хакланас умӗн ытларах. Кӗркунне ҫак, ҫак момента та пӑхса тухмалла, планировать тумалла. Ӑна пӗр тӳрех туса ҫитерме ҫук. Но тӑрӑшсан тума пулать. Пысӑк хуҫалӑхсенче пурте ҫавӑн пек ӗҫлеҫ. Уйӑхсерен ӗне сӗчӗн пахалӑхне ҫирӗплетекен справка тӑваҫҫӗ. Ҫак тӗрӗслев питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл сиенлӗ чӗртавара тупса палӑртма пулӑшать. Документ хакӗ 80 120 тенкӗ. Килте икӗ ӗне пулсан икӗ справкӑшӑн тӳлемелле. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ кооператива пая кӗни усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Ҫак кооперативсем урлӑ вот, 2019 ҫултан пуҫласа кооператив членӗ пулсан кооперативсене пӗр халӑхӑн сӗтӗн хакӗнчен 15 процентне яхӑн каялла тавӑрса пама пултаратпӑр. И паллах ӗнтӗ ҫак 15 проценте таран вӗсем хӑпартса пама пултараҫҫӗ ҫак пайщиксен сӗтӗ ҫине хакне хӑпартса пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне техника илсен тавӑрса пама пулать. Ҫак кооперативсем урлӑ илсен 50% таран тавӑрса пама пулать. Хӗрӗх кӑна мар ытти программӑсем пек. Тӗрлӗ выльӑх илсен, ҫак кооператив урлӑ выльӑх илсен, ӗне выльӑх илсен тейӗпӗр 50% таран тавӑрса пама пултаратпӑр кооператив пирӗн пата ҫырупа тухсан. Ӗҫлес кӑмӑллӑ хастарсене патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе ҫӗнӗ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн, фермер е ытти ял хуҫалӑх организацийӗ трактор туянсан ун хакне 40 процент таран саплаштарма пултараҫҫӗ. Кун пек майсем Чӑваш Енре хальччен пулман. Пӗлтӗр Агростартап программа ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта кирек кам бизнес-план туса хутшӑнма пултарать. Грант выляса илсен тин налук инспекцийӗнче фермер пулма ирӗк паракан документсене хатӗрлеме юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов. Ял хуҫалӑх министерстви грант илес текенсенчен документсене йышӑнма пуҫланӑ. Конкурса ӗҫе пуҫӑнакан фермерсем тата ял хуҫалӑх потребительсен кооперативӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ӑна пуш уйӑхӗнчех ирттересси пирки пӗлтернӗччӗ. Анчах коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула пӑрахӑҫланӑ. Халӗ конкурса хутшӑнас текенсенчен заявкӑсемпе документсене ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшчен йышӑнӗҫ. Коронавирус сарӑласран асӑрханса вӗсене почтӑпа ярса пама сӗнеҫҫӗ министерствӑра. Ыйтусем пулсан 64 22 37 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама пулать. Аса илтеретӗп, фермерсене патшалӑх 2012 ҫултанпа ҫакнашкал пулӑшу кӳрет. Ун чухне ӗҫе пуҫӑнас текенсене миллион тенкӗ парса хавхалантаратчӗҫ. Грант виҫине халӗ ӳстернӗ, 3 миллион тенкӗ таран илме пулать. Ял хуҫалӑх потребителӗсен кооперативӗсем укҫапа, пурлӑхпа техника никӗсне аталантарма усӑ кураяҫҫӗ. Сакӑр ҫулта Чӑваш Енре патшалӑх пулӑшӑвне 424 фермер тивӗҫнӗ. Вӗсенчен 322-шӗ ӗҫе пуҫӑнакансем, 67 ҫемье ферми тата 25 ҫын агростартап гранта илнӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне укҫа-тенкӗ пулӑшӑвӗ республикӑра пурӑнакан 10 000 ветеран ятарлӑ тӳлеве тивӗҫӗ. Пенси фондӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа илекенсен списокне хатӗрлесе ака уйӑхӗнче тӳлеме йышӑннӑ. Пӗр хутчен паракан тӳлеве ветерансене пенсипе пӗрле ҫитерӗҫ. Палӑртнӑ йышран 410 ҫын вӑрҫӑ ветеранӗсем, 47-шӗ концлагерь тыткӑнӗнче пулнисем, 33-шӗ блокадӑри Ленинградра пурӑннисем тата 2500-е яхӑн хӗрарӑм вӑрҫӑра вилнӗ салтаксен арӑмӗсем. Вӗсем пурте 75 пин тенкӗ илӗҫ. Тыл ветеранӗсене вӗсем Чӑваш Енре 7 пин ытла, Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май алшар пин тенкӗ пама йышӑннӑ. Ҫак укҫана апрель уйӑхӗнчи пенсипе паратпӑр пӗрле. Ҫав кунах почтальонсем килех пырса параҫҫӗ ҫак укҫана. Банк учрежденисем ӗнтӗ вкладсене кӗртсе хураҫҫӗ. Эпир халь ҫак апрель уйӑхӗн пенси укҫисене маларах куҫарса патӑмӑр. Банксене апрелӗн 15-мӗш числиччен почтӑсем ӗнтӗ ҫак пенси укҫине малтанхи палӑртнӑ графикпех киле пырса ватӑ ҫынсене килте параҫҫӗ. Чӑрманса ҫӳремелле мар почтӑна кайса. Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларакан ҫӗнӗ предприяти йӗркелесшӗн. Ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ Видеоконференцире сӑмах пычӗ. Калаҫӑва Раҫҫейӗн промышленноҫ, суту-илӳ, экономика тата ял хуҫалӑх министерствисенче ӗҫлекенсем хутшӑннӑ. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проекта пурнӑҫа кӗртни республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑна валли пирӗн хӑват та, кадрсем те ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ предприяти йӗркелес ыйтӑва влаҫсемпе танах Тракторные заводы концернра та тӗпчеҫҫӗ. Заводра ҫулталӑкне 12 000 трактор кӑларма палӑртаҫҫӗ. 500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Проекта 10 миллиард тенкӗ инвестици хывма планланӑ. Чукун ҫул транспорчӗн тӑкакӗсене саплаштарма кӑҫал 81 миллион та 600 пин тенкӗ субсиди уйӑрӗҫ. Ҫак пулӑшу хула ҫумӗнчи маршрутсене сыхласа хӑварма май парӗ. 2011 ҫултанпа республикӑра чукун ҫул транспорчӗшӗн Содружество компани яваплӑ. Чӑваш Енре пуйӑссем пилӗк маршрутпа ҫӳреҫҫӗ. Хусан-Канаш, Шупашкар-Канаш, Канаш-Улатӑр, Улатӑр-Красный Узел тата Канаш-Ҫӗмӗрле. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине пула Хусан-Канаш пуйӑссен шутне чакарнӑ. Содружество пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫултипе танлаштарсан юлашки уйӑхра пассажирсен йышӗ 40% чакнӑ. Малтанхи пекех республикӑра чукун ҫул транспорчӗ тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвӗ питӗ кирлӗ. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак маршрутсемпе 550 пин ҫын усӑ курнӑ. Ҫавна шута илсе правительство республика бюджетӗнчен 2020 ҫула 80 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак укҫа калӑпӑшӗ правительство палӑртнӑ тӑрӑх халь мӗн пур маршрута сыхласа хӑварма тата вӗсемпе туллин усӑ курма май парать. Ҫӗнӗ Шупашкарта Винокуров урамне юсама тытӑннӑ. Кун пек ир ҫулсене йӗркеме йӗркене кӗртме пуҫлани унччен пулман. Ҫакӑнта ҫанталӑк тата аукцион вӑхӑтра ирттерни пулӑшнӑ. Подрядчике пуш уйӑхӗнчех суйласа илнӗ. Дорстройсервис пӗрлешӳн пионер тата интернационалист салтаксен урамӗсем хӗресленнӗ ҫӗртен пуҫласа пӗр ҫухрӑм та 210 метр тӑршшӗ лаптӑка ҫӗнетмелле. Ку вӑл ӗҫсен юлашки тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пулать. Контракт хакӗ 46 миллион тенкӗ ытла. Асфальт сарнипе пӗрлех бордюрсене, шыв юххине улӑштараҫҫӗ, тротуарсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Подрядчик Ҫӗнӗ Шупашкарти объектсенче пӗрремӗш ҫул мар ӗнтӗ тӑрӑшать. Хула администрацинче пӗрлешӳ ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Рабочисем кивӗ бордюр чулне илеҫҫӗ. Кирлӗ материалсене кӳрсе килеҫҫӗ. Лаптӑкра икӗ бригада тӑрӑшать. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, объект йывӑр мар, ҫавӑнпа ӗҫе маларах вӗҫлес шанӑҫ пур. Планпа палӑртнӑ пек авӑн уйӑхӗнче мар, ҫурла уйӑхӗнче. Химиксен хулин тӗп урамӗ Совет Союзӗн Геройӗ виҫӗ вӑрҫа хутшӑннӑ Вячеслав Винокуров ячӗпе хисепленсе тӑрать. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарас умӗн ӑна йӗркене кӗртни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунисен асаилӗвӗсем ӗмӗрлӗхех архивра упранӗҫ. Чӑваш Енре астӑвӑмпа мухтавлӑх ҫулне халалласа историшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума палӑртнӑ. Аваллӑх управӑшӗсенче ӗҫлекенсем тыл ветеранӗсемпе тӗл пулса видеоинтервью ҫырса илеҫҫӗ. Вот ҫакӑнта халь ветерансем каласа параҫҫӗ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсем мӗнле ӗҫсем тунӑ, носкисем ҫыхнӑ, алшӑсем ҫыхнӑ вӗсем, махорка валли сумкӑсем ятарласа ҫыхни пирки каласа параҫҫӗ. Пӗтӗмпех фронт валли, пӗтӗмпех ҫӗнтерӳшӗн. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫамрӑксен калама ҫук пысӑк яваплӑх пулнӑ. Пӗрисем ҫу каҫа тыр-пул туса илессишӗн уй-хирте тар тӑкнӑ, теприсем шартлама сивӗре окоп чавнӑ, вӑрман каснӑ. Эпир вӑрҫӑ пирки нумай пӗлетпӗр пуль анчах та ун пек мар. Халӗ ветерансене итленӗ чухне тата нумай пӗлме пуҫларӑмӑр. Чӑнах та вӗсен кашнин шӑпи питӗ йывӑр пулнӑ. Вӗсем каласа параҫҫӗ те хамӑр тӗлӗнсе хытса каятпӑр, мӗнле вӗсем ҫак йывӑрлӑха чӑтса ирттерсе янӑ, мӗнле вӗсен йывӑр пулнӑ. Ҫак пархатарлӑ проекта Чӑваш кино студийӗ 2013 ҫултах пуҫӑннӑ. Ун чухне вӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсенчен интервью илнӗ. Халӗ ҫӗнтерӗве ҫывхартса тылра вӑй хунисен асаилӗвӗсене ӗмӗрлӗх упрама ҫыраҫҫӗ. Эпир ҫичӗ ҫул ӗнтӗ ҫӳреп районсене ҫак вӑхӑта пуҫтарнӑ 300 ветеран ытла записьсем тунӑ интервьюсене. Ҫак материалсем карам килеҫҫӗ пирӗн фонда. Эпир вӗсене упратпӑр хамӑр патра. Ҫак материалсемпе кӑна хатӗрлетпӗр тӗрлӗ изданисем, презентацисем. Вӗсене кӑна кӑтартатпӑр шкулсенче, шкул ачисене. Шкул ачисем хаваспах вӗсене кӗтсе пӑхаҫҫӗ. Малтан эпир ӳкернӗ пулнӑ ветерансене, фронтовиксене, халӗ эпир ӳкеретпӗр тыл ветеранӗсене. Пирӗн проект. Кашниех Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн пайӗ. Ку ӗҫре пысӑк ушкӑн тӑрӑшать. Пӗрисем тӗрлӗ районти ват ҫынсем патне кайса интервьюсем ҫыраҫҫӗ. Теприсем видеосене пӑхса тухса монтаж тӑваҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах специалистсем ватӑсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ докуменчӗсене сканер витӗр кӑларса архив фондне упрама хураҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ветерансем патне эрнере икӗ-виҫӗ хут тухса ҫӳрет. Пӗтӗмпе вӗсен вунӑ районти 5000 ҫурӑ тыловикпа тӗл пулмалла. Паянхи куна электронлӑ документсен архивӗнче ӗҫлекенсем 180 ытла ветерана ҫырса илнӗ. Ӑнланмалли сӑлтавсене пула халӗ ҫак ӗҫе вӑхӑтлӑх чарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлас хӑрушлӑх пуррипе халӗ театр артисчӗсем те сцена ҫине тухмаҫҫӗ. Ҫавах кураканпа ҫыхӑну татӑлман. Вӗсен пултарулӑхӗпе интернетра паллашма пулать. Республикӑри культура учрежденийӗсем ҫак кунсенче мӗн кӑтартнине пӗрле тишкерсе тухар. Оперӑпа балет театрӗ хӑйӗн сайтӗнче Флория Тоска, Шывармань оперӑсене, Сарпике, Нарспи, Нунччӑ балетсене пӑхма сӗнет. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр та кураканӗсене тунсӑхлама памасть. Чӑваш тата Казахстан республикисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Иосиф Дмитриев режиссер хатӗрленӗ ӗҫсене тата ытти спектакльсене сайта вырнаҫтарнӑ. Артистсем те килӗсенче ахаль лармаҫҫӗ. Ҫынсен канӑвне пуянлатас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Салам пултӑр пирӗн пӗчӗк тусӑмӑрсем. Эпир сирӗнсӗр питӗ тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Пукане театрӗ вара ҫуралнӑ кунне халалласа ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче вӑл 75 ҫул тултарать, онлайн-фестиваль йӗркеленӗ. Куракансем театр кун-ҫулӗпе, артистсемпе ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнма та май пур. Евгений Тауркин конструктор, сӑмахран, Петрушка пукане ӑсталама вӗрентет. Ҫакна йӑлтах театр сайтӗнче тата социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче курма пулать. Чӑваш академи драма театрӗн алӑкӗсем те кураканшӑн вӑхӑтлӑха хупӑннӑ. Артистсен пултарулӑхӗпе халӗ интернет уҫлӑхӗнче киленме май туса панӑ. Чӑваш академи драма театрӗ хальхи вӑхӑтра халӑха куракансем валли спектакльсем сцена ҫинче кӑтартмасть пулсассӑн та пирӗн сайт ҫинче тӗрлӗ спектакльсем курма пулать. Пирӗн сайта кӗрсессӗн drama21.ru пирӗн адресӗнче. Унта кӗрсен новости ҫине кӗрсен «Смотрим дома» ятлӑ ӗнтӗ. Вот килте пӑхатпӑр. Вот «Смотрим дома» унта кӗрсессӗн пирӗн эпир ӗлӗкхи спектакльсене лартрӑмӑр хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ. Вот яланах халӑх сцена ҫинче те кӑтартӑр тесе яланах ыйтаҫҫӗ. Вот халь эпир. Килте ларнӑ вӑхӑтра пӑхма, вӑхӑт ирттерме спектакльсем лартрӑмӑр. Кай-кай Ивана, Нарспи, Укҫа чул кастарать, Праски кинеми мӑнукне авлантарать или Праски инке хӗр парать. Тата театр 100 ҫул тултарнине халалланӑ фильм эпир кӑларнӑччӗ 100 ҫул тултарсассӑн. Вӑл тӑватӑ пайран тӑрать, уна та курма пулать. Тата ытти фильмсем унта. Ҫавӑн пекех интернетра Чӑваш патшалӑх филармонийӗн тата симфони капеллин концерчӗсене те тупма пулать. Коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑплансанах артистсемпе куракансем театрта тӗл пуласса шанаҫҫӗ.